On disait à la place de je, on disait ej, j'ai, on disait ej, le, on disait eul, etc. Et puis on prononçait un à la place de une. Troisièmement, nous expliquerons certains mots, certains termes, certaines expressions au fur et à mesure des chansons, pour votre bonne compréhension. Mais d'ores et déjà, veuillez retenir que pour désigner deux métiers particulièrement répandus à l'époque, celui de souteneur, à côté des termes macro, marlou, lacromuche, qui est la déformation tarigote de macro, on utilisait les termes de joyeux et surtout de dos. Sans doute parce que la fille l'avait constamment sur son dos. Et pour la putain, on pouvait dire pute, catin, mais aussi gouge, peut-être le féminin de goujat, mais surtout marmite, parce que c'est elle qui l'a fait bouillir. Situé de Grenelle, de Montmartre ou de la Chapelle, ici d'ailleurs ou de là-bas. Je sais bien que la foule a couru, un matin m'a trouvé sur le tas, dans la rue, dans la rue. Y a ben des chances pour que mon père, il ait jamais connu ma mère, qu'il a jamais connu mon daron qui doit l'avoir eu, un soir de noces qu'il était rond, dans la rue, dans la rue. Je n'ai jamais connu d'autre famille que la petite marmaille qui fourmille, aussi quand ai-je mes maridas. Je n'ai ni avec une petite grue qui truquait le soir à dada, dans la rue, dans la rue. C'était une petite gonzesse blonde qui avait la gueule de la Joconde, la fesse ronde et le téton pointu, et qui était aussi bien foutu que les statues qui montent leur cul, dans la rue, dans la rue. C'est comme ça que c'était mon affaire, mais un beau soir elle ça fait faire, les mœurs l'ont fourré au ballon, et depuis qu'elle est disparue, je sors à la paire et je fais ballon, dans la rue, dans la rue. Sombre, et qu'on retrouve en français dans les mots sournois et sornettes, raconter des sornettes. C'est joli, hein? Donc c'est fabriqué avec se faire la paire, je sors à la paire, c'est passer la nuit dehors, découcher, dormir à la belle étoile. Et parce que s'il y avait à l'époque des moyens, disons, médiatiques très réduits, il n'y avait pas de radio, il n'y avait pas de télé, il n'y avait pas Internet, il n'y avait pas YouTube. Mais il y avait dans Paris des chanteurs de rue qui vendaient des partitions et des paroles, et bon, tout le monde connaissait ces chansons. Et au point de vue notoriété, c'était l'équivalent de Piaf, hein, pour situer les choses. D'ailleurs, si on voit toujours à Paris les affiches sur les murs, c'est pas pour rien, il est resté dans l'inconscient collectif. Donc, voilà. Donc Bruant avait trouvé un filon, c'est qu'il faisait une chanson sur les différents quartiers de la capitale ou de la banlieue. Et les personnes concernées par ces quartiers venaient l'écouter dans son cabaret à Montmartre. Donc nous allons commencer par faire une balade dans le premier quartier de Bruant. Belleville-Ménilmontant, c'était le quartier de Bruant. Il s'est même présenté aux législatives, mais il avait reçu une grosse veste. Belleville-Ménilmontant. Papa, c'était un lapin qui s'appelait JB Chopin et qui avait son domicile à Belleville.
soir avec sa petite famille, il se baladait en chantant des hauteurs de la courtille à Ménilmontant, à Ménilmontant. Il buvait si peu qu'un soir, on l'a retrouvé sur le trottoir, l'été crevé bien tranquille, à Belleville. On l'a mis dans la terre glaise pour un prix exorbitant, tout en haut du Père-Lachaise, à Ménilmontant, à Ménilmontant. Depuis c'est moi qui ai le souteneur naturel à ma petite sœur, et l'ennemi de la petite Cécile, à Belleville. Comme ça il gagne pas mal de braise, son beau-frère en gagne autant, puisqu'il refile sa sœur Thérèse, à Ménilmontant, à Ménilmontant. Dimanche au lieu de travailler, monte les mômes au poulailler, voir jouer le drame de vaudeville à Belleville. Le soir il fait ses épates, il étale son culbutant, mince des genoux et large aux pattes, à Ménilmontant, à Ménilmontant. C'est comme ça que c'est le bon moyen de devenir un bon citoyen. On grandit sans se faire de ville à Belleville. On crie vive l'indépendance, on a le cœur batté content, et on nage dans l'abondance, à Ménilmontant, à Ménilmontant. Alors, à Pantruche, la chanson suivante c'est à Pantruche. Pantruche, le pantre ça désigne le bourgeois. Donc au début, Pantruche ça désignait le Paris des bourgeois, Neuilly, Sarkozy. Et puis après ça s'est étendu à tout Paris. Et petit à petit ça a été remplacé plutôt à partir de la Première Guerre mondiale par Paname. Donc à Pantruche, c'est l'histoire d'une pauvre fille de la région d'Angers qui vient chercher du travail à Paris et ça se passe pas forcément comme elle l'aurait souhaité peut-être. Brune fille d'Angevin, pour tout faire elle était bonne, chez un vieux marchand de vin à Charonne. Quand le maître en eut soupé, elle ira sans domicile, sur le pavé retapé à Belleville. Un soir elle rencontra un boucher sans gigolette qui voulut l'emmener à la Villette. Mais les bouchers sont brutaux, elle reçut des torgnoles, puis une nuit s'enfuit au Batignolles. Fit rencontre d'un cocher qui cherchait une femelle et qui l'emmena bâcher à Grenelle. Puis son ventre ayant grossi, elle accoucha dans un bouge, par là pas très loin d'ici, à Montrouge. Pour élever l'innocent, elle dut se mettre en carte et travailler le passant à Montmartre. Et voilà mince de Chopin, faut vraiment être guenuche pour venir gagner son pain à Pantruche. Malgré que je sois un roturier, le dernier des fils d'un poirier, la rue verte, depuis les temps les plus anciens, nous habitons, moi et les miens, à Montmartre.
L'an 1870, mon papa qu'adorait le 3-6 et la verte est mort à 47 ans, ce qui fait qu'il repose depuis longtemps à Montmartre. 2 ou 3 ans après, je fis ce qui peut s'appeler pour un bon fils une Rupert. Un soir sur le boulevard Rochechouart, ma pauvre maman s'est laissée choir à Montmartre. Je ne fus pas très heureux depuis, j'ai bien souvent passé mes nuits sans couverte. Et ben souvent quand j'avais faim, j'ai pas toujours mangé du pain à Montmartre. Mais on était chouette en ce temps-là, on ne sacrait que repas sur la butte déserte. Et je faisais la cour à Nini, Nini qui voulait faire son nid à Montmartre. Un soir d'automne, à ce qui paraît, tandis que la butte est retirée, sa robe verte, nous nous épousions dans les foins, sans mère, sans noces et sans témoins, à Montmartre. Depuis nous avons des marmots, des petites jumelles, des petits jumeaux qui feront certes, des petits poiriers qui grandiront, qui produiront et qui mourront à Montmartre. Malgré que je sois un roturier, le dernier des fils d'un poirier, la Ruberte, depuis les temps les plus anciens, nous habitons, moi et les miens, à Montmartre. Le 3-6, c'est un alcool. C'est un alcool fort, sans doute un alcool de pomme, un genre de calva en fait. Et la verte, c'est l'absinthe, dont on faisait à l'époque une grande consommation. La place Maubert était au Moyen-Âge une place où on coupait la tête, où on pendait, où on pendait les condamnés à mort. Merci Jean-Pierre. Les condamnés à mort. Et ensuite, cette place a été occupée par des petits métiers avant de devenir un repère de voyous et de souteneurs. Mais après, il y a eu quelques, comment dire, restructuration urbaine. Merci. Et donc, ces petits commerces ont été terminés, quoi, se sont arrêtés. Donc, c'est à la place Maubert. Comme petit métier, il y avait par exemple marchand d'arlequins, c'est ceux qui récupéraient les restes des repas des riches dans les restaurants et qui leur vendaient à bas prix. Il y avait mégotiers, les gens qui ramassaient les mégots et qui revendaient le tabac récupéré. Enfin, il y avait plein de petits boulots comme ça qui ne devaient pas rapporter grand-chose. À la place Maubert, je me demande à quoi qu'on songe en prolongeant la rue Monge. À quoi que ça nous sert, ces espoirs, ces statues, quand on démolit nos rues, à la place Maubert, à la place Maubert. Avant qu'on nous démolisse, on ne craignait pas la police, était comme hiver. Nous étions toujours à l'ombre, dans un coin plus ou moins sombre, à la place Maubert, à la place Maubert. Quand on n'avait pas de marmite, on bouffait chez le père la frite pour un peu d'Aubert. Le soir on levait une pétasse, un choléra sans limace, à
à la place Maubert, à la place Maubert. Pour 3 ronds chez le père Lunette, chanter la Montoinette, on se payait le concert. Pour 6 ronds à Château-Rouge, on s'orguait avec sa couche, à la place Maubert, à la place Maubert. Aussi bon Dieu, je vous le demande, quand il y aura plus de rue Galande, plus d'hôtel Colbert, où ce que vous voulez qu'ils aillent, les purotins qui rouscaillent, à la place Maubert, à la place Maubert. Qu'on leur file au moins des niches, comme on en fout aux caniches, qui soient à couvert, sous quelque chose qui les abrite, quand ils ne trouveront plus de gîte, à la place Maubert, à la place Maubert. Car quand ils fileront la cloche, ils auront tous dans leur poche le surin ouvert. Et ce soir-là, mes canarluches, la nuit gare ou la crobuche, de la place Maubert, de la place Maubert. Alors dans cette chanson, qu'est-ce qu'il faut expliquer? Un choléra sans limace. Bon, la limace, c'est la chemise. Un choléra... Le soir, on levait une pétasse, un choléra sans limace, ben, c'est une fille qui est pas très bien habillée, quoi. Hein. C'est, je sais pas, une cagole, peut-être, on dirait pas. Donc le soir, pour Siron à Château-Rouge, il y a une station de métro là en dessous de la gare de l'Est. On s'orguait avec sa bouche, on passait la nuit avec la fille qu'on avait draguée. Donc, voilà. Les puretins, ce ne sont pas des puristes, ce sont ceux qui sont dans la purée. Donc, voilà. Dans la mer. Ouais, voilà, exactement. C'est clair. Elle ne parle pas la langue de bois. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? Je crois que c'est tout. La place Maubert, c'est une chanson que Brassens a chantée. Il a, dans un album qu'il a consacré aux chansons de sa jeunesse, il a chanté à la place Maubert. Il a certainement eu une influence, Bruant a certainement eu une influence sur Brassens. C'est quelqu'un que Brassens aimait bien. Alors, Bruant n'a pas écrit que des chansons, il a écrit aussi ce qu'il appelle des monologues. C'est des petits textes parlés qui reprennent, qui présentent des personnages, en fait, souvent, parfois tirés de l'actualité, un peu de l'époque. Et à ce moment-là, il y avait dans Paris un gars qui déboulonnait les statues. Dans les squares, dans les jardins publics, il les faisait tomber, il les envoyait par terre. Et il a été arrêté, le voilà au tribunal devant ses juges. Non, mon président, c'est de la blague. Quoi qu'il dise celui-là, que je suis fou. Je suis pas fou, c'est lui qui divague. Puis d'abord, si je suis fou, qu'est-ce que ça fout? Ça fout rien. On s'y habitue. Puis d'abord, moi, vous comprenez, je peux pas avoir une statue sans vouloir y taper dans le nez. Je vous fais juge, messieurs les juges. Des statues, il y en a qui pointent trop. Ben tout, il y en a sous tous les refuges. Qu'un monsieur dégote un sirop, une pastille, une compote anglaise, et qui crève, 24 heures après, on vous le pétrit dans de la terre glaise, on le fait en pierre, en marbre, en grès. Je comprends la statue de Charlemagne. Je comprends aussi celle de l'empereur. Entendons-nous, pas celui d'Allemagne, non le nôtre à nous, il n'y a pas d'erreur. Hein. Avant tout, je voudrais qu'on m'explique. Moi, je suis français, parigot, chauvin, et je marche avec la République. Mais quand j'ai bu 2 verres de vin, et qu'il m'arrive de voir dans la rue un inconnu que je ne connais pas me regarder du haut de sa statue, il me prend l'envie de le foutre en bas. Mais je veux pas pour ça qu'on m'engueule, parce que si je monte sur son piédestal pour y tambouriner la gueule, ah, je vous le demande,
À qui que c'est-il que je fais du mal? Non, il avait la tête dure celui-là. Encore un breton de mes deux. Sa maman, elle s'appelait Flora, elle connaissait pas son papa. Toute jeune, on l'a mis à l'école, à Batignolles. Elle poussa comme un champignon, malgré qu'elle a reçu plus d'agneaux, soir en faisant la cabriole à Batignolles. Elle était coiffée à la chien, elle avait des manières très bien, elle chantait comme une petite folle à Batignolles. Quand elle se baladait sous le ciel bleu, avec ses cheveux couleur de feu, on croyait voir un auréole à Batignolles. Elle avait encore toutes ses dents, son petit nez où ce qui pleuvait dedans était rond comme un croquignol à Batignolles. Elle buvait pas trop mais assez, quand elle vous soufflait dans le nez, on croyait renifler du pétrole à Batignolles. Ses appâts étaient pas ben gros, mais je me disais quand on est d'eau, on peut nager avec une seule à Batignolles. Je gagnais pas beaucoup d'argent, mais j'étais pas ben exigeant. On vend de l'amour pour un noble à Batignolles. Je l'ai aimé tant que j'ai pu, mais j'ai plus lorsque j'ai su qu'elle me trompait avec Anatole à Batignolles. Ça devait arriver tôt ou tard, car Anatole c'est un mouchard. La marmite aime ben la casserole à Batignolles. Depuis je lui ai donné congé, mais le bon Dieu l'a ben vengé. Je viens de mourir de la variole à Batignolles. La morale de cette oraison-là, c'est que les petites filles qui n'ont pas de papa doivent jamais aller à l'école à Batignolles. À la Goutte d'Or. La chanson suisse marrante s'appelle À la Goutte d'Or. Alors c'est un quartier qui a un peu mauvaise réputation en ce moment. Hein. Il y a certains qui trouvent qu'il y a beaucoup de colorés. Bon. À l'époque, c'était un quartier de blanchisseuses. Bah ouais, c'est vrai. Et maintenant, c'est peut-être autre chose qu'on blanchit chez nous. Qui allait laver le linge, en fait. Il n'y avait pas de machine à laver encore à l'époque, hein, dans le canal Saint-Denis, pas loin. Voilà. Donc, eh ben, à la Goutte d'Or. En ce temps-là, dans chaque famille, on blanchissait de mère en fille. Maintenant, on blanchit encore à la goutte d'or, à la goutte d'or. Elle était encore demoiselle, grand-maman la belle Isabelle, quand elle épousa le grand Nestor. À la goutte d'or, à la goutte d'or. Et maman Pauline était sage,
lorsqu'elle se mit en ménage avec papa le petit Nestor, à la goutte d'or, à la goutte d'or. En ce temps-là, toutes les fillettes, les gosselines, les gigolettes, se mariaient toutes avec leur trésor, à la goutte d'or, à la goutte d'or. À se contenter le soir de leurs noces d'une petite toilette pas féroce et d'une Jeannette en similor, à la goutte d'or, à la goutte d'or. Leur fallait pas un mari pâle, mais un garçon de l'avoir un mâle, bien Rabelais, même un peu du tort, à la goutte d'or, à la goutte d'or. Aujourd'hui, faut à ces demoiselles des machins avec des dentelles et de vrais bijoux en vrai or, à la goutte d'or, à la goutte d'or. Leur faut des jeunes hommes en casquette, des rouquins qui ont des rouflaquettes, collés sur une tête d'Aransor, à la goutte d'or, à la goutte d'or. Et voilà pourquoi toutes les fillettes, les gosselines, les gigolettes, se marient plus avec leur trésor, à la goutte d'or, à la goutte d'or. Ah oui, oui. Ah, c'est intéressant. Un garçon de lavoir. C'est pas un gentil garçon qui va faire la lessive pour madame. Le lavoir, c'était le confessionnal. Donc un garçon de lavoir, c'est quelqu'un qui a des choses à se faire pardonner par monsieur le curé. Voilà. Voilà un monologue qui s'appelle Les Quatre Pattes. Les Quatre Pattes, c'est les chiens de Paris, les voyous, les kleps barrières. C'est les sauces qui sont jamais pris, qui ne va jamais à la fourrière. Car c'est pas des toutous d'Agnès, ni les cabots de propriétaires, c'est même pas des chiens de locataires. Ils sont libres, comme monsieur Barrès. Ils ont tous des gueules à la flanc. C'est des croisés qui sont pas de race vraie. C'est pas eux qui ont des chiens de chasse. Mais pour leur maître, il n'y a pas plan. Ils sont de la rue, c'est des joyeux. Ouais, mais c'est des joyeux honnêtes. Malgré que ça soit que des bêtes, ils ont... Et le museau répond, ça va bien, je te remercie. Non, là, une rencontre. Tourne-toi donc un peu que je te le montre à mon tour. Vas-y, vieux, sens le mien. Il y a des fois, ils font du potin, ils jappent, ils pissent, ils font des magnes. Dame, les kleps, ils n'ont pas d'épagne pour plumer avec leur putain. Et comme en somme, ils sont pas de bois, il faut qu'ils fassent ça dans la rue, sous les yeux de la foule accourue et les bons cerveaux aux abois. Ça n'empêche qu'ils sont jamais pris. Car c'est les kleps de la barrière, les quatre pattes, quoi. Les chiens de Paris, qui ne vont jamais à la fourrière. Alors pourquoi les kleps de barrière? C'est parce qu'à l'époque, aux portes de Paris, il y avait des barrières, des passages à niveau. Et les marchands qui voulaient venir vendre leurs produits dans la capitale devaient s'acquitter d'une taxe, l'octroi. Hein, en matière d'impôts, on a toujours eu de l'imagination en France. Hein. Et comme au retour, il n'y avait pas de camion frigorifique, enfin les denrées périssables, ils les balançaient aux chiens aux portes de Paris, et les chiens se chargeaient de faire le ménage. À Marseille aussi, il y avait ce
système-là, mais ça ne s'appelait pas la barrière, ça s'appelait la limite. C'est pour ça qu'en dessous de l'hôpital Nord, on a le quartier Notre-Dame Limite. Et il y a encore le bâtiment de l'octroi un peu après à Saint-Antoine, juste avant l'entrée de l'autoroute. C'est là que les gens ont payé l'octroi. Voilà la pauvre histoire de Toto la ripette à la Villette. Il n'avait pas encore 20 ans, il ne connaissait pas ses parents. On l'appelait Toto la ripette à la Villette. Il était un peu sans façon, mais c'était un joli garçon. C'était le plus beau, c'était le plus chouette à la Villette. Il n'était pas ce qu'il y a de mieux mis. Il n'avait pas de beaux habits. Il se rattrapait sur sa casquette à la Villette. Il avait 2 petits yeux de souris. Il avait 2 petits favoris surmontés d'une fine rouflaquette à la Villette. Il n'y en avait pas 2 comme lui pour vous parler de sentiments, d'amour. Il n'y avait que lui pour vous faire risette à la Villette. Il avait un gros chien de bouvier qui avait une grosse gueule de terrier. On ne peut pas avoir une levrette à la Villette. Quand il m'avait foutu des coups, il me demandait pardon à genoux. Il m'appelait sa petite gigolette à la Villette. Son métier, il faisait rien. Dans le jour, il baladait son chien. Et la nuit, il rinçait la cuvette à la Villette. Il faisait le lit qui ne défaisait pas. Mais le soir, quand je retirais mon bas, c'est lui qui comptait la galette à la Villette. Il y a des fois, quand je faisais les boulevards, il dégringolait les pochards avec le petit homme à toilette à la Villette. Je l'aimais autant qu'il m'aimait. Nous nous aurions quittés jamais si la police n'était pas faite à la Villette. Il y a des nuits où les cergots les ramassent comme des escargots de la rue de Flandre à la Chopinette, à la Villette. Qu'on le prenne grand ou brun, petit ou brun, on ne peut pas en conserver un. Ils s'en vont tous à la roquette, à la Villette. La dernière fois que je l'ai vu, il avait le torse à moitié nu et le cou pris dans la lunette. À la roquette, Toto la ripette. Alors la prochaine chanson s'appelle à Saint-Ouen. Alors Saint-Ouen, c'est bien simple. Il y a un cimetière énorme et les puces, c'est tout. Un jour qui faisait pas beau, pas ben loin du bord de l'eau, près de la Seine, là où qui poussent les moissons, cul de bouteille et le tesson, dans la plaine, ma mère m'a fait dans un coin, à Saint-Ouen, à Saint-Ouen. C'est pas ben loin des fortifs, on n'y voit pas de gens conifs, qui sent le musc, ni les mômes à qui il faut des complets quand il fait chaud. C'est un luxe dont les gosses n'ont pas besoin, à Saint-Ouen, à Saint-Ouen. Dans Paris, il y a des quartiers où les mômes n'ont pas de métier, ils se font pègres, nous pour pas crever la faim. À 8 ans chez un vifin, on est nègre, pour vivre on a du tintouin, à Saint-Ouen, à Saint-Ouen. C'est un métier de puretin, faut trimarder dans Pantin, en savate, faut chiner pour attraper des loupacs ou pour choper des 1000 pattes. D'à mon âge pas dans le bain loin, à Saint-Ouen, à Saint-Ouen. Faut trimarder toute la nuit, et
Et quand l'amour vous poursuit, on s'arrête, on s'embrasse sous les yeux du bon Dieu qui est dans les cieux, comme une bête. On se reproduit dans un coin, à Saint-Ouen, à Saint-Ouen. Je me demande vraiment comment on peut-y vivre honnêtement. C'est un rêve, mais on est récompensé, car comme on est harassé quand on crève, le cimetière est pas bien loin, à Saint-Ouen, à Saint-Ouen. Alors qu'est-ce qu'il faut expliquer? Un bifin, c'est un chiffonnier. Loupac, ah voilà, loupac. Ah, ça c'est intéressant. Un loupac, c'est un pou. Et c'est une déformation parigote régulière en fait. Hein. Donc ça fonctionne de cette façon-là. On enlève la consonne du début du mot, la consonne initiale, on la remplace par un L. Donc pou, ça devient loup. Le P du début, on le met à la fin. Et on lui colle un suffixe. Les suffixes les plus répandus, c'est ac, oc, m et uch. Hein? Donc le loupac, le pou, ça devient le loupac. Et de la même façon, le boucher, ça devient le louche et ben. Le macro, le lacromuche. La femme, la lamefuche. Et il y a des choses marrantes parce que on a le mot fou qui a été déformé en parigot en loup phoque et qui revient après en français avec un sens atténué. C'est plus la folie furieuse, c'est la folie douce. Voilà. Donc moi j'aime bien cette chanson parce que c'est la misère intégrale, hein, mais en même temps c'est pas le désespoir non plus. On est capable d'un peu d'humour sur sa situation, quoi. Donc la lionne. La lionne. Ainsi l'avaient surnommé ses amis les malfaiteurs de la bande de la Goutte d'Or. Cuisinière de son état, elle préparait aux cambrioleurs de succulents repas arrosés de champagne. Au dessert, les chevaliers de la cambriole, pincés de la guitare, roucoulés de tendres romances, et la lionne ouvrait ses bras à celui de ces messieurs qui lui paraissait le plus en beauté. Chacun son tour. La jalousie était bannie de cette famille, et la lionne, adorée de tous, coulait des jours pleins de félicité. Rouge garce à la goutte d'or, elle reflétait la lumière du chaud soleil de Thermidor qui flamboyait dans sa crinière. Ses yeux, comme deux diamants, irradiaient en vives flammes et foutaient le feu dans les âmes. La lionne avait 5 amants. Le fêlé, la barre de fer, Petit Louis le grand chef de bande, et Dos d'Azur, et monte en l'air, se partager comme prébande les soupirs, les rugissements, les râles de la garce rouge, et cohabiter dans son bouge. La lionne avait 5 amants. Et tous les 5 étaient heureux. Mais un matin, ceux de la rousse arrêtèrent ces amoureux dans les bras de la garce rousse. Ce sont petits désagréments assez fréquents dans leur commerce, car ils en étaient de la tierce, la lionne. La lionne et ses 5 amants. Les soldats récalcitrants à l'époque étaient envoyés dans des camps disciplinaires en Afrique du Nord. Vous pouvez imaginer, ils en bavaient un peu. Hein. Ces camps étaient aussi désignés par le terme de biribi.
en a qui font la mauvaise tête. Au régiment, ils tirent au cul, ils font la bête. Inutilement, quand ils veulent plus faire l'exercice. Et tout le fourbi, on les envoie faire leur service. À Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est en Afrique, où le plus fort est obligé de poser sa chic, et de faire le mort, ou que le plus malin désespère de faire chibi, car on ne peut jamais se faire la paire. À Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est là qu'on marche, faut pas flancher, quand le tchaouche crie en avant-marche. Il faut marcher, et quand on veut faire ses épates, ses peaux de zébi, on vous fout les fers aux quatre pattes. À Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est là qu'on crève de soif et de faim, c'est là qu'il faut marcher sans trêve. Jusqu'à la fin, le soir on pense à la famille. Sous le gourbi, on pleure encore quand on roupille. À Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est là qu'on râle. On râle en rute, la nuit on entend hurler le mal. Qu'aurait pas cru qu'un jour il serait forcé de connaître Mademoiselle Bibi, car tôt ou tard il faut en être. À Biribi, à Biribi. On est sauvage, lâché, féroce. Quand on en revient, si par hasard on fait un gosse, on se souvient, on aimerait mieux quand on se rappelle ce qu'on a connu, voir son enfant à la nouvelle. Qu'à Biribi, qu'à Biribi. La nouvelle, c'est le bagne de Nouvelle-Calédonie qui a un peu remplacé Cayenne en fait. Ouais, c'était pas trop la joie. Les loupiots, ça vient de la loupiote. La loupiote, c'était une petite lumière, une petite chandelle qu'on donnait aux enfants dans nos campagnes quand ils devaient aller faire leurs besoins à la nuit tombée dans la cabane au fond du jardin. Et c'était censé éloigner les loups. Et à Paris, dans les années qui ont suivi la Commune, il y a eu une répression féroce, et il y a eu des milliers d'exécutions et des milliers de gens déportés en Nouvelle-Calédonie. Il y a eu dans Paris beaucoup d'orphelins, de gosses des rues en fait, qui le soir se rassemblaient au pied des becs de gaz, au pied des réverbères, pour sans doute trouver un peu de sécurité, quoi. Et on les a appelés les loupions. Voilà donc une chanson, une belle chanson. C'est les petits des grandes villes, les petits au cul mal lavé, contingent des guerres civiles qui poussent entre les pavés, sans gâteau, sans joujou, sans fringue, et quelquefois sans pantalon. Ils vont dans de vieilles redingues qui leur tombent
petits pieds endoloris, serrés dans de vagues étoffes, chaussettes russes de Paris. Ils se réchauffent dans des bouges, noircis par des quinquets fumeux, avec des bandits et des gouges qui furent des loupiaux comme eux. Ils naissent au fond des impasses et dorment dans des lits communs, où leurs daronnes font des passes avec les autres et les uns. Mais ces chérubins faméliques qui vivent avec ces damnés ont de longs regards angéliques dans leurs grands chasses étonnées. Et quand ils meurent dans ces fanges, ils vont tout droit au paradis, car ces petits-là sont les anges des ruelles et des taudis. C'est les petits des grandes villes, les petits au cul mal lavé, contingent des guerres civiles qui poussent entre les pavés. Les philosophes, c'est des sandales, et les chaussettes russes, en fait, ça vient de la retraite de Russie. Pour ne pas avoir les pieds gelés, les soldats napoléoniens les entouraient de chiffons, d'étoffes. Et les gosses des rues, là, faisaient pareil pour pas avoir trop froid aux pieds. La chanson suivante s'appelle « Fantaisie triste ». Et c'est pas très gai. Je sais pas si ça marche comme ça. Il bruinait, le temps était gris, on ne voyait plus le ciel, l'atmosphère, semblant suer au-dessus de Paris, tombé tendu sur la terre. Il soufflait quelque chose, on ne sait d'où, c'était ni du vent ni de la bise, ça glissait entre le col et le cou, et ça glaçait sous notre chemise. Nous marchions devant nous dans le brouillard, on distinguait des gens maussades, nous nous suivions un corbillard, emportant l'un de nos camarades. Bon Dieu, ce qui faisait froid dans le dos, et puis c'est qu'on n'allait pas vite, la moelle se figeait dans les os, ça puait le rhume et la bronchite. Dans l'air, il n'y avait pas un moineau, pas un pinson, pas une colombe, le long des pierres, il coulait de l'eau, et ces pierres-là, c'était sa tombe. Et je me disais, pensant à lui, j'avais vu rire au mois de septembre, bon Dieu, ce qu'il aura froid cette nuit, c'est triste de mourir en décembre. J'ai toujours aimé le bourguignon, il me sourit chaque fois qu'il s'allume. Je voudrais pas avoir les mignons, m'en aller pas d'un jour de brume. Quand on s'est connu le teint vermeil, riant, chantant, vidant son verre, on aime bien un rayon de soleil, le jour où ce qu'on porte en terre. Le bourguignon, c'est le soleil, je ne sais pas pourquoi, peut-être parce que c'est à l'est de Paris et que le soleil se lève à l'est. Je sais pas trop. C'est le souteneur qui fait la leçon à sa gagneuse qui lui rapporte pas assez d'argent. T'es pas dessalé que je te dis. T'as trinardé toute la soirée, te voilà encore sans un radis.
C'est vraiment une tisse de purée. Ouais, j'en ai les tripes à l'envers, ça me fait flasquer de voir une pétasse qui passe tous les soirs à travers. Bon Dieu, faut-il que tu sois connasse? Tiens, je te vais dire comment on fait. C'est pas compliqué. Tu vas au compte. Tu lui dis, t'as une gueule qui me plaît. Viens-tu chez moi, mon petit Alphonse? Il te dit non, mais c'est du chiquet. Tu lui redis, viens, mon petit Narcisse. Viens. Pour toi, c'est Clarence Quai. Et tu l'amènes à la Candice. Et puis là, tu tapes au pognon. Ceux qui se laissent empiler sans secousse, on les appelle mon petit mignon, on les dégringole à la douce. Mais les lapins, mais les pécans, ceux avec qui il n'y a pas d'affure, les emmerdeurs et les croquants, on les dégringole à la dure. On leur fait le coup du culbutant, on leur fait l'artiche et les poches. Et quand ils rouspètent en partant, quand ils font du paix, gare aux broches, nous sommes là. Et si les cochons suffisent pas, on a des eustaches pour les saigner comme des cochons. À bas les pantres et mort aux vaches. Le chat noir. La lune était sereine quand sur le boulevard je vis poindre Sostène qui me dit « Cher Oscar, où vas-tu vieille branche ?» Moi je lui répondis « C'est aujourd'hui dimanche et c'est demain lundi. » Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre. Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre le soir. Moins clair lorsque je rencontrai Mademoiselle Claire à qui je murmurais « Comment vas-tu la belle ?» « Très bien et vous merci. À propos me dit-elle, que faites-vous ici ?» Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre. Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre le soir. La lune était plus sombre en haut des chabraillés lorsque je vis dans l'ombre de grands yeux qui brillaient. Une voix de redhomme me cria nom d'un chien. Je vous y prends, jeune homme, que cherchez-vous, moi rien. Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre. Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre le soir. La lune était obscure lorsqu'on me transporta dans une préfecture où l'on me demanda « Êtes-vous journaliste, peintre, sculpteur entier, poète, orthophoniste, quel est votre métier ?» Je cherche fortune tout autour du chemin et au clair de la lune à Montmartre. Je cherche fortune tout autour du chat noir et au clair de la lune à Montmartre le soir. Dans la chanson, c'est orthophoniste. Hein,
C'est moi l'orthophoniste. C'était poète ou bien pianiste, mais j'ai un peu transformé. Alors, oui, c'est la suivante, c'est les canuts. Les canuts, c'est quoi? Présent, normalement. Oui, c'est moi. Alors, les canuts, c'est ça, c'est une chanson que Bruin a tirée de l'oubli, c'est ça? Non, en fait, non. Alors, non, il a un peu plagié une chanson étrangère, en fait, parce qu'il y a eu des mouvements similaires en Bavière ou en Pologne, je ne sais plus. Donc, en fait, il a traduit la chanson. C'est une chanson qui parle des premières révoltes ouvrières, en fait. Les canuts, c'était les tisserands lyonnais qui ont été un peu mis en chômage par l'essor du machinisme. Et donc, il y a eu des mouvements ouvriers, des révoltes réprimées sauvagement dans le sang. Ça date des années 1830, je crois, il y a plusieurs épisodes. Et c'est devenu un des symboles des mouvements ouvriers, en fait. Et la chanson Les Canuts aussi fait partie du patrimoine de la chanson révolutionnaire, en fait. Hein. Donc, voilà Les Canuts. Chanter Veni Creator, il faut une chasuble d'or. Pour chanter Veni Creator, il faut une chasuble d'or. Nous en tissons pour vous, gens de l'église, et nous, pauvres canuts, n'avons pas de chemise. C'est nous les canuts, nous sommes tout nus. Pour gouverner, il faut avoir manteaux ou rubans sautoirs. Pour gouverner, il faut avoir manteaux ou rubans sautoirs. Nous en tissons pour vous, grands de la terre, et nous, pauvres canuts, sans drap on nous enterre. C'est nous les canuts, nous sommes tout nus. Mais notre règne arrivera quand votre règne finira. Mais notre règne arrivera quand votre règne finira. Nous tisserons le linceul du vieux monde, car on entend déjà la révolte qui gronde. C'est nous les canuts, nous sommes tout nus. C'est nous les canuts, nous n'irons plus nus. Oui, alors, Bruand a repris aussi des chansons du folklore qu'il a un peu, disons, agrémentées à sa façon. Sur la route de Louviers. Sur la route de Louviers, Sur la route de Louviers, il y avait un cantonnier. il y avait un cantonnier. Et qui cassait Et qui cassait des tas de cailloux pour mettre sur le passage des roues. Une belle dame vint à passer. Cette dame va passer Dans un beau carrosse doré. dans un beau carrosse doré. Et qui lui dit, Et qui lui dit, brave cantonnier, tu fais un
nourrissions nos garçons. Faut que je nourrissions nos garçons. Car si je roulions, car si je roulions carrosse comme vous, je ne casserions point de cailloux. Cette réponse se fait remarquer. cette réponse se fait remarquer Par sa grande simplicité. par sa grande simplicité. Ce qui prouve que les malheureux, s'ils le sont, c'est malgré eux. Eh ben donc, et Poufias, t'en foutrais, moi, des carrosses dorées, que je les envoyais, mes garçons. Ils vont s'en occuper de ton derrière, t'en auras pas du regret, la mère. Sur la route de Louviers, sur la route de Louviers, il y avait un cantonnier. il y avait un cantonnier Et qui cassait et qui cassait des tas de cailloux pour mettre sur le passage des roues. Et voilà, on arrive à la fin de notre spectacle avec une des la plus connue des chansons de Bruant, je pense, que j'espère vous allez reprendre le refrain avec nous. Quand elle était petite, le soir elle allait à Sainte-Marguerite, où qu'est-ce des salés. Maintenant qu'elle est grande, elle marche le soir avec ceux de la bande du Richard le Noir. à la Bastille. On aime bien les niveaux de chien. Elle est si bonne et si gentille. On aime bien Qui ça? les niveaux de chien. Où ça? À la Bastille. Elle a la peau douce, aux taches de son, à l'odeur de rousse qui donne le frisson. Et de sa prunelle, au ton vert de gris, l'amour étincelle dans ses yeux de souris. À la Bastille, on aime bien les niveaux de chien. Elle est si bonne et si gentille. On aime bien qui ça? Les niveaux de chien. Où ça? À la Bastille. Quand le soleil brille dans ses cheveux roux, le génie de la Bastille lui fait les yeux doux. Et quand elle se promène du coin de l'Arsenal, tout le quartier s'amène au bout du canal. À la Bastille, on aime bien les niveaux de chien. Elle est si bonne et si gentille. On aime bien Qui ça? les niveaux de chien. Où ça? À la Bastille. Mais celui qu'elle aime, qu'elle a dans la peau, c'est Bibi la crème, parce qu'il est costaud, parce que c'est un homme qui n'a pas le foie blanc, aussi faut voir comme Nini là dans le sang. À la Bastille, on aime bien les niveaux de chien. Elle est si bonne et si gentille. On aime bien Qui ça? les niveaux de chien. Où ça? À la Bastille. Et encore une fois. À la Bastille, on aime bien les niveaux de chien. Elle est si bonne et si gentille. On aime bien qui ça? les niveaux de chien. Où ça? À la Bastille. On va en dehors pour avoir un petit peu tous ensemble. D'accord?
Ouais, vous pouvez applaudir Florence parce que pour moi les chansons je les connais depuis tout petit. Elle en connaissait pas une seule, hein, donc c'est quand même un gros boulot. Merci d'être venu. C'était bien. Mais, voilà, bon, nous on s'est bien amusés. Hein, voilà. Nous aussi, merci d'avoir travaillé les parigots. Il y en a beaucoup dans la salle des parigots. Les parigots, on force ce soir. Non, en force cette fois. On force. Il n'y en a pas une autre? Moi aussi. Un petit rappel? Ouais. Un petit rappel quand même. Un rappel, ouais. Un rappel. Mais si, des exercices qu'on connaît pas, vous avez déjà fait. Une du répertoire? Laquelle vous voulez? Je sais pas, une ancienne. Saint-Vincent? Oui. Oui, au Le Saint-Vincent. C'est pas la plus gaie, hein? Non, elle est blaguée, mais elle est super. Allez, le Saint-Vincent. Après on boit un coup. Hein. Il y a plein de gens qui l'ont chanté, le Saint-Vincent, même Renaud. Ah oui. Non, on voit. Elle avait sous sa toque de martre, à la butte Montmartre, un petit air innocent. Elle s'appelait Rose, elle était belle, elle sentait bon la fleur nouvelle, rue Saint-Vincent. Elle n'avait pas connu son père, elle avait une mère, et vers l'an 1900, elle vivait chez sa vieille aïeule, qu'elle s'élevait comme ça toute seule, rue Saint-Vincent. Elle travaillait déjà pour vivre, et les soirs de givre, dans le froid noir et glaçant, son petit fichu sur les épaules, elle rentrait par la rue des Saules, rue Saint-Vincent. Elle voyait par les nuits gelées la nappe étoilée et la lune en croissant qui brillait blanche et fatidique sur la petite croix de la basilique, rue Saint-Vincent. L'été par les chauds crépuscules a rencontré Jules qui était si caressant, car restait la soirée entière avec lui près du vieux cimetière, rue Saint-Vincent. Mais le petit Jules était de la tierce qui soutient la Gers, aussi l'adolescent, voyant qu'elle marchait pas au ventre, un coup de surin lui droit le ventre, rue Saint-Vincent. Quand ils l'ont couchée sur la planche, elle était toute blanche, même qu'en l'ensevelissant. Les crocs mordisaient que la pauvre gosse était crevée le soir de sa noce, rue Saint-Vincent. Elle avait une belle toque martre, à la butte Montmartre, un petit air innocent. elle s'appelait Rose, elle était belle, elle sentait bon la fleur nouvelle, rue Saint-Vincent. Merci beaucoup. Merci à Alain de nous avoir accueillis. Merci à vous.